chuchotis. Chaque histoire est un voyage magique. Tu es prêt? Car je vais te raconter une drôle d'histoire qui parle de camping, de rivière et de crocrocro, de crocodile. Mais avant, j'espère que tu t'es abonné et que tu as activé la petite clochette pour ne pas rater mes prochaines histoires. Et n'oublie pas de me mettre un petit pouce levé, ça me fait tellement plaisir. Allez, c'est parti pour l'histoire de la loutre qui voulait camper sur un crocodile. Cette histoire un peu farfelue est celle d'une petite loutre, curieuse, rêveuse, un peu casse-cou et surtout follement amoureuse de l'eau. Et justement voilà, depuis quelque temps, elle n'avait plus qu'une seule idée en tête. Elle aimait tellement l'eau qu'elle voulait y dormir. Camper au beau milieu de la rivière. En voilà une drôle d'idée. Oui, camper comme les grands aventuriers. Mais comment faire pour planter sa tente en plein milieu de l'eau? Chaque soir, les autres loutres se blottissaient dans leur nid de branches, bien au sec. Mais notre petite loutre, elle, levait les yeux vers les étoiles et rêvait de dormir sur l'eau. Pas au bord, pas sur la berge. Non. Moi, je veux camper en plein milieu de la rivière, disait-elle. J'aime l'eau, même pour y faire dodo. Ses frères se moquaient d'elle. Tu peux toujours chercher le bouée. Mais en voilà une bonne idée. Oui, c'est ça. Il faut qu'elle trouve une île flottante. Pas celle que l'on mange, bien sûr. Même si c'est drôlement délicieux. Non, juste un petit îlot qui flotte sur la rivière serait parfait pour notre petite loutre. Ni une ni deux, elle se lança à la recherche de l'endroit parfait. N'importe quoi qui flotte et sur lequel elle pourrait camper tout en étant sur la rivière. C'est alors qu'elle aperçut une tortue géante. « Oh, toi tu es parfaite !» dit-elle en grimpant doucement sur sa carapace. Seulement, ce n'était pas si stable. C'était même très glissant qu'elle tomba dans l'eau. Ce ne fut pas une réussite. Un autre jour, elle tenta le coup avec un tronc d'arbre creux. Elle le mit à l'eau. Pas mal comme petite barque. Sauf que des termites pas très commodes y avaient élu domicile. Et eux, ils n'aimaient pas trop voguer sur les flots. Zut, ce n'était toujours pas ça. Puis elle grimpa sur un radeau confectionné à partir d'une grande feuille de palmier. Mais le courant la fit tourner en rond et à un moment, elle céda sous son poids et plouf! Encore raté. Mais il en fallait beaucoup plus pour réussir à décourager cette petite loutre. Et justement, un matin, pendant que le soleil réchauffait la forêt tropicale, elle aperçut Croco, un crocodile énorme, écailleux et totalement endormi. Il flottait, tranquillement bercé par les roulis de l'eau, et il ronflait si fort que les poissons remontaient à la surface, se demandant d'où pouvait bien provenir tout ce raffut. La loutre le regarda longtemps. Il est long, il est plat, il flotte. Oui, je l'ai trouvé, ma crocoïle flottante! Aussitôt, elle se mit en quête. Et oui, c'est bien connu, on ne fait pas de camping sans un peu de matériel quand même. Elle longeait la berge, les yeux brillants d'enthousiasme. Pas besoin d'aller bien loin. Dans la nature, malheureusement, on trouve quantité de déchets laissés par les humains. Et c'est là qu'elle aperçut quelque chose de coloré dans la rivière. C'était une bâche abandonnée. Super! Ça sera parfait pour mon camping croco, s'exclama-t-elle joyeusement. Un perroquet l'avait entendue et se posa près d'elle en rigolant. Camper sur un croco. C'est du camping suicide. Toutefois, rien ne pouvait entamer son désir de camper sur la rivière, pas même les moqueries de cet oiseau malicieux. Pendant qu'elle ramenait fièrement son butin, une grenouille surgit à son tour. Quoi? Il paraît que tu vas dormir sur Croco? Tu veux devenir un sushi à moustache? La grenouille cligna des yeux et sauta rapidement dans l'eau. Un peu plus loin, la petite loutre ramassait des bâtons quand un caméléon s'approcha, l'air inquiet. Il voulait la ramener à la raison. Tu sais, Croco, eh bien, il ne va faire qu'une bouchée de toi. Oh, c'est sûr! Dit-il en tressaillant.
Notre petite loutre lui sourit en haussant les épaules. Elle n'avait pas peur de ce croco. Et puis, elle avait un plan. Le caméléon la regarda surpris. Il devint tout pâle, vert pâle, puis bleu de peur et il repartit se cacher dans les buissons. Quant à la petite loutre, elle continuait ses préparatifs. Cette nuit-là, le ciel était clair. La lune argentée reflétait sur l'eau. Et Croco, comme toujours, flottait grognant dans son sommeil. Gronf, gronf. La petite loutre nagea lentement vers lui, avec tout son attirail. Elle posa une patte, puis deux, puis tout son corps. Il ne fallait pas qu'elle réveille sa crocoïle. Et elle monta son petit camp. C'est ainsi qu'elle s'installa paisiblement sur le dos de Croco. C'était tiède, moelleux comme un coussin. Sauf que c'était un coussin vivant, car ça bougeait à chaque respiration. Mais la loutre tenait bon. Enfin, elle allait pouvoir dormir à la belle étoile sur la rivière. Soudain, oh oh, Croco ouvrit un œil, puis l'autre, et il pesta très fort. Grrr. Qu'est-ce qui me chatouille comme ça? Il se secoua violemment et la loutre vola dans les airs avec tout son campement. Le crocodile allait partir tout en ronchonnant, mais il fut surpris de voir la petite loutre dans l'eau. Elle avait l'air si triste. C'est donc toi. Tu m'as pris pour un matelas flottant. La loutre leva la tête doucement. Oui, c'était moi. Je cherchais un endroit pour camper sur l'eau. Et toi, tu flottais tranquillement. Oh, c'était le confort, même si tu ronfles un peu. Croco la regarda interloqué. Puis, il éclata de rire. Ha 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 ha! Ah ha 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 ha! Une campeuse sur un croco. Voilà une première. Après tout, c'est d'accord. Ça me fera de la compagnie. Mais pas de sac de couchage, hein? Et en échange, tu veux bien me gratter le dos? Et depuis ce jour-là, chaque soir, la petite loutre nage jusqu'au milieu de la rivière. Elle grimpe sur Croco, elle lui raconte sa journée, elle lui gratte l'épaule gauche et parfois même la droite aussi. Et elle s'endort doucement sur sa croco-île. Ils dorment ensemble, dérivent un peu. Parfois Croco grogne dans son sommeil, mais il veille toujours sur sa petite loutre au regard plein d'étoiles. Et c'est ainsi que notre loutre aquatique rêve en flottant sur la rivière comme elle l'a toujours voulu. Et même pas besoin de tente. Souviens-toi, quand on rêve très fort, même l'impossible devient possible. Surtout quand on trouve un crocodile qui, sous ses écailles, a un cœur de chamallow. Et ne sois pas étonné si lors d'un voyage tropical, tu rencontres un croco et une loutre qui voguent tous les deux au clair de lune dans un silence tout doux.